Бөгөнгө һорауға яуап. Шайтан фәрештәләрҙәнме, әллә түгелме? Аллаһ Тәғәлә Ҡөрьән Кәримдә быға яуап итеп әйтте, Кәһф сүрәһенең 50-нсе аятында: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. Аллаһ Тәғәлә фәрештәләргә әйтте сәждә ҡылырға Әҙәм алейхиссәләмгә. Һәм фәрештәләр сәждә ҡылды, иллә мәгәр шайтан ғына сәждә ҡылыуҙан баш тартты, һәм ул ен әһелдәре ине тигән аяттан дәлил булып тора ул фәрештә түгеллегенә. Икенсе бер аятта Аллаһ Тәғәлә әйтә, Ағраф сүрәһенең 12-нсе аятында: Әнә хайрун минһу халаҡтани мин нарин ва халаҡтаху мин тин. Аллаһ Тәғәлә шайтандан һорай инде, ул сәждә ҡылмағас, һин ни өсөн сәждә ҡылырға баш тарттың, ти. Шайтан яуап итеп әйтә: мин, ти, кешегә ҡарағанда хәйерлерәк, ти. Сөнки һин мине, ти, уттан барлыҡҡа килтерҙең, ти. Ә кешене, ти, тик бары ерҙән генә, ти. Һәм ут, ти, кешегә ҡарағанда, ай, ут ергә ҡарағанда көслөрәк, тине.